Tímanum í dag ætla ég að fara yfir aðeins áframhald á multibyte, þar að segja mörg byte sem setja hlið við hlið til að mynda stærri tölur, pínu uppbrýðin frá því síðast, en síðan ætla að fara í mínustölur loksins. Getur maður að bíða eftir spenningi eftir því? Hvernig búið að vera í heimaverkefni 2? Einhver búin að byrja því? Hvað hendur? Flott, líst ykkur ekki vel á það? Þetta hérna mjög skemmtilegt. Við ætlum að fara yfir sem sagt efni sem þurfum upp á til að geta klárað þetta verkefni. Þið ættuð að geta klárað heimaverkefnið eftir þessa hérna, þennan hérna fyrirlestur með þessu efni. En áður við fyrir mig það, og ætlum ég aðeins að kynna ykkur hérna fyrir Peerwise. Ég ákvaða að taka þetta upp hérna fyrir áfangan, prófa þetta. Mér líst rosalega vel á þetta kerfi. Þetta sem sagt heimasíða sem þið getið farið á. Og ég setti þetta inn sem tilkynningu hérna á bæði e-mail og MySchool og Facebook og svo framvegis. En þið farið á þessa hérna slóð og takið með þetta ID hérna fyrir neðan. Þetta course ID. Þannig að þið stofnið nýjan aðgang á þessari síðu og takið þetta hérna course ID með og þurfið að segja sérstaklega ég hluta þessum kurs. Og svo notið þið hérna notandanafnið ekkert til að komast inn. En þegar við erum komin inn og ég ætla að sýna hérna hvernig það lítur út þegar maður búin að logga sig inn. Hvað eru mörgin inn sem við búin að kíkja á þetta annars? Mér sýnst það sé ekki mörg á kerfinu. Það svona pínu liðinu, ekkert mál. Skulum minna. Kíkja hans inn í þetta. Þetta stórsniðið kerfi. Það virka þannig að við getum núna farið í kursun okkar og annarkvort svarað spurningum sem að aðri nemendur hafa búið til eða hérna búið til spurningar handa öðrum og svo getið þið hjálpa hvort öðru að læra í áfanganum. Þetta getur fín leið til að hjálpa ykkur til að undirbúa undir próf, reyna að skilja efnið og svo frammeðis og þið lærið hellingu að búa til spurningar. Ég setti inn 3 spurningar í gær og þetta kom inn mjög seint og ég mjög ánægður að sjá að þeir eru strax komna 2 auka en ef allir byrja að búa til bara hægt og rólega nokkar spurningar þá endum við mjög flottan gagnagrunn á spurningum. Og ég séð að þetta virka mjög vel úti. Mér langar að sjá að þetta hérna gerast hér líka. Ég nokkuð viss að ef þið hérna pæli bara í þessu eini heiminum búið til einu og eina spurningu, þá getur ímyndað okkur ef 100 manns búið til spurningar og komið 100 spurningar. Þetta mjög fljótt að koma. En ef við kíkjum á okkur ekki á Java, heldur einhverja spurningu hérna, tökum til dæmis bara þessa. Þá getur við séð að spurningin lítur svona út, einhver texti sem segir hvað þessi hérna tala í binary og svo höfum við 5 valmöguleika og þetta er alltaf samanformið þannig að ef við horfum á þetta hérna og segjum já þetta hérna ætla þetta sé ekki, hvað haldið hversu vill bjóða sig fram í þetta ekki Cisco binary game bara búið að vera núna hvað eru margir búin að vera í Cisco binary game annars? Fullt af fólki, minnstu að það allavega, ef þið eru fljót þá mötið hérna velja bara næsta valmöguleika sem að auðvitað réttur og þetta náttúrulega ekki réttur valmöguleiki. En réttir hér og takk eftir að þá komið inn í sem sagt hérna kerfið hve margir voru búin að vera að velja þetta og svo framvegis. Svo lýsing á því hvernig færð út svarið og það eitthvað sem þið náttúrulega skrifið þegar þið búið til spurningarnar ykkar. Og svo getið einkun, getið skrifað hérna skilaboð, já mér fannst þessi spurning svolítið flókin eða þetta svona mætti lagana eða eitthvað líka. Og svo getið sagt, já, mér fannst þetta nú bara frekar einföld spurning og gæðina hún eru allt í lagi. Og svo send inn. Og það þýðir að við getum hægt og rólega að fengja svona hvað eru góða spurningar og hvað eru ekki góða spurningar. Þannig að við endum ekki með bara fullt af einhverju rusli. Líst ykkur ekki bara mjög vel á þetta? Þetta er hérna mjög sniðugt. Og svo þurfum við að búa til spurningar. Þá getum við farið your questions og gert hérna create new question. Þá formið mjög einfalt, við hérna skrifum textan hér, við fáum bara svona hérna eins og við þekkjum úr Word. Ef þið viljið leggja ykkur aðeins meira fram, þá getið lært að búti svona starffræðiformu, þetta á svo kvöldu LaTeX formi, en alveg óþarfi, menna, við getum alveg skilið spurninguna hvort sem það er mjög fallega formatað ekki. Svo veljum við hvað er rétt að svarið og búum til valmöguleikana hérna inn á sama formi. Síðan lýsingun á vandamálnu, eða sem sagt hvernig við leysum þetta. Getur vísað í YouTube, vídeo og einhverja linka og svo framvegis. Og svo erum við eins og ég 2 flokka sem binary og Linux, þannig að þið getur sagt, já, þessi spurning mín tengd Linux eða hún tengd binary. Og svo lokum þá hérna sendum við inn spurninguna og allir byrja að nota það.
Þannig að ég vona bara innilega að þið fara að búa til spurningar og við með spenningi að sjá þetta fyllast. Ekki allir byrjar að pæla í hérna einhver spurningum? Getur þið ekki beint úr bókinni, jafnvel? Spurning? Já, sko, leggja fram spurningar þýðir, hérna, ég í vandræðum hérna, getur útskýrt fyrir með þetta hér og svo framvegis. Þannig ertu að búa til vandamál fyrir aðra. Þú veist að búa til hálfgerð heimaverkefni fyrir hina. Það munurinn. Þú myndir aldrei spyrja hérna inn á Piazza sem sagt, ef ég með þetta binary og svona hérna, sem sagt, hér hvað þessi tala hérna binary, að þá myndi hérna flestir ekki vera að segja, já það þetta hér og svo kemur einhver útskýring og vandamál og svo framvegis. Þá færðu líka svarað jafnóðum. Hérna þá eru að fara og svara spurningum og þið sjáu ekki svarað fyrir þau búin að velja valmöguleikan. Þannig að hitti samskiptakerfi, þetta svona hérna, hvað maður að segja, prófkerfi, svo framvegis. Ok, þannig að endilega kíkja á þetta. Það eru fáa spurningar eins og en ég vona að fara að koma inn fullt á spurningu frá ykkur inn á þetta. Við kennararnir munum ekki setja margar, en ég gerir ráð fyrir að þið munu alveg sprengja út þetta kerfi, ekki? Ok, þá skulum við fara yfir hvað ætlum að fara yfir í dag. Það við ætlum að kíkja á sem sagt multibyte data types eins og við gerum síðast. Þetta áframhaldandi úr kafla 2, allt þetta úr kafla 2. Og svo þetta einn liður sem að ekki hérna inn á og það hérna sem sagt bitmaskar. Ég ætla að nefna það aðeins í lokin. En munið eftir þessu hérna frá því síðast. Little endian versus big endian. Sem sagt, að ef við erum með hérna einhverja tölu hérna í einhverju tölvu, við skulum segja að þetta sé bara eins og ferðatölvun okkar, og við erum að hafa samskipti við einhvern svona þjónund í bæ gegnum internetið og hann að geyma hérna síngögnu Big Endian getur verið örgjörfi eins og til dæmis Spark. Hvað vandamálið hérna þegar við sendum þetta á milli? Hversu mann, hvað vandamálið þessu tilfelli er? Það að snúa bitonu við, bætonu við, nákvæmlega. Ef við pössum ekki að snúa bætonu við áður við sendum yfir og það ekkert sem passar upp á það, þá sendum við töluna í litlendian formi en byggendian snýr bætonum í öfu röð. Það að segja hann les bætinu í öfu röð. Sér þýðir, talan orðin allt önnur. Við erum búin að fá allt aðra tölu. Það ekki svona sem við viljum bara bankakerfi virki. Það svona allt í einu fyrir mínustalan yfir og endur með fullta plus. ekki alveg. En hérna, við erum með nokkara leiði til að laga þetta og fyrsta sem við notum náttúrulega hérna að velja einhvern svona staðal, þar sem við segjum, við ætlum að reyna ákveða við síðum sammál að öll gögn sem eru sendið gegn netið, hvort sem þetta er Big Endian en Little Endian 12 sem eru sendið þetta, síðan senda þetta á sama formi. Síðan bara forritið á endapunktunum sem séum að umbreyta þessu yfir rétt form. Og við hérna erum búin að vera að gera svoleiðis mjög lengi í dag, það að segja venjulega ákveða að hafa Big Endian á netinu þegar eins og við lesum það þegar við erum með þetta blaði. En það kemur að ljósa að þetta eitthvað sem mjög erfitt að gera rétt. Það hérna ótrúlegustu tilfelli það sem þetta fer að klikka. Og sem betur fer, hérna, lendur við kannski minna í því í dag þegar svo margir nota litlendjan, en þetta vandamál. Þetta hérna getur alltaf gerst. En eins og ég nefndi, það búið að staðlægilega flest samskipta á netinu sem byggendjan, þótt að alla tölvur sem við erum með séu í litlendjan. Og annað sem hann búið til hérna fyrir svo kallað Berkeley Socket API, þið eftir að heyra hérna svona APA aftur og aftur og aftur í hérna gegn tölvunarfræði. Það okkar svona viðmót á forriti, hvernig við forritum á móti einhverju. Það kallast API, Application Programming Interface. Og þið munu nota það svo mikið gegn námið að þið eru búin að gleyma að ég sagði það hérna uppalega. Þetta bara eitthvað sem að, ég held að þið hef alltaf vitað. En það sem við búið að búa til eru þessi hérna sem þið munu rekast á einhver tíman og það host to network og þetta hennar long fyrir þetta síðan 32 bita og host to network short og síðan network to host long og network to short. Þannig hérna sérstaklega að segja, ef við erum að taka úr tölvunni og senda þetta, þá verður þetta hérna á network order eða hérna, þeirri röðin sem neti skilur og í hináttina þá erum við sem sagt hérna frá network yfir í host. Og núna með að nota alltaf þetta aftur og aftur, þar sem notið alltaf í forritunum, þá getum við hægt að hugsa hvort þetta sé Big Endian, Little Endian, af því að ef að tölvan er Little Endian, þá gerir þetta ekki neitt.
en ef að tala litlendian þá sér hann að umbreyta þessu. Þannig að það búa til eitthvað sem að passar þóttum myndu færa forritið okkar á milli tölva og dýðaði upp á nýtt. En hérna nú skulum við fara yfir í unsigned integers. Man eitthvað hvað unsigned integers Lítur einhverja. Afs ekki. Nákvæmlega, ekki mínustölur. Signed tölur eru svo kallaðar hérna Signed tölur eru sem sagt hérna tölur sem eru með plus og mínus en unsigned eru eingöngu plus tölur með núlinu með. Og við skulum að skoða hvernig þær eru. Svona, ef við erum með eitt byte til dæmis afs ekki hérna ef við erum með einhver byte og nú erum við ekkert að pæla hvort það sé litlandi en að byggjandi hann. Þetta jafn stórt á báðum. Þá getum við sagt að hérna lengdin á sem sagt tölunum það bili sem við ráðum við sem sagt hérna frá 0 upp í 2 af eða sagt 2 í veldinu 2 af minus 1. Og þegar við erum að segja 2 af þá erum að segja hvað eru margir bitar í þessu. Þannig með 8 bitum þá segjum við að stærsti möguleiki 2 í veldinu 8 minus 1. Ok. Þannig að ef við erum með 8 bita þá vitum við að 2 í veldinu 8 hvað? Nú allir að vita þetta hlutana. 256, nákvæmlega. Þannig að við drögum 1 af, þá fáum við 255. Og við pælum í því, þetta eru 256 möguleikar, en að því við teljum 0 með, þá byrjar þetta hérna, að endar á 255. Sem þýðir að við erum venlega með hérna 1 hérna fremst, ef þetta 256, en einu minna eru allir bitarnir hérna 1 fyrir aftan, sem hérna fullt hús, eins stór tala við komum fyrir. Þannig að ef við myndum skrifa þetta allir við í hex og munið að hver og einn hérna fjóra bænir tölu saman, stundu kallað nibbul, myndar akkurat einn hexstaf. Þannig að ég er að sjá að F sem samsvarandi 15 eða fullu húsi hvor stafurinn fyrir sig. Og ef við pælum með þessu trikki hérna að vera með að draga einn frá einhverju stóri tölu og allt fyrir aftan verður einum, að þá hérna sjá við getum notað þetta hvar sem og fengið sem sagt fullt hús. En þetta ekki strax byrjað hérna komið í svona tólakassan ykkar. Við getum að dregið eitt frá og vitið að það getum fyllt allt yfir aftan. Svona mjög flott trikk til að vera fljótur hérna í Cisco Binary. Ekki strax byrjað að finna einhver svona flýtilegðir? Hvernig gengur ykkur að spila leikinn? Hlýtur að vera gaman. Ok. Þannig að við skulum kíkja núna á hvernig þeir þurfum með svona unsigned tölu. Þá er það þannig að við erum venjulega með tölu sem á þessu formi. Við erum með eitt byte hérna, sem við köllum 0 bætið, og LSB stendur fyrir least significant bit. Sem sagt, hugmyndin að við merkjum sem sagt bitan sem minnstur. Af því að minnsti bitin gæti verið hérna í hvora áttina sem að þá eru venjulega með sem sagt hérna least significant bit og í sumu tilfellum least significant byte eftir hvort hérna hvor áttina erum að lesa. Þannig hér eru að segja þetta hérna smæsta bætið og þetta most significant bætið, stærsta bætið. Þannig að ef við ætlum að gera þessa útreikninga sem að hérna við vorum að skoða í glærun áðan og umbreyta sem sagt litlendian yfir í bigendian þá getum við nota okkur þessa hérna formúlu. Segði satt Við tökum fyrsta bætið, least significant bætið, og leggjum við næsta bæt, shiftaðum 8, minna þá að fara 8 bitum ofar, og svo leggjum við hérna, næsta bæt þar á eftir og shiftum 16 bita, því að þá erum við búin að færa það fram hjá hinum 16 bitunum, og lokun þá er að hérna, síðasta bætið sem við shiftum með 24. Þannig við sjáum að allt í allt þá myndar þetta 32 bita eða 4 bæt. Þannig að ef við værum með tölu eins og þessa hér fyrir neðan 0x11223344 og takk eftir þetta á byggendian formi. Þetta á formin sem við lesum. Okkur finnst þægilegt að lesa hlut á byggendian. Að þá getum við sagt að þetta geymt í minni í tölvunni á litlendian formi þótt að við horfum alltaf á þetta svona. Og þá sést þetta svona. Við erum með hérna, minnsta bætið efst sem hérna 44. Síðan kemur 33 í næsta bæti. Og svo 2, 2 og 1, 1.
Þannig að við ætlum að umbreyta þessu yfir í byggendian og þá að tala byggendian í minni, ekki sem sagt hérna eins og þetta geymdi eins og við skrifum þetta inn í forritið okkar að þá þurfum við að leggja þetta saman á þennan hátt. Við leggjum saman fyrsta bætið, þá fáum það hérna neðst. Síðan tökum við og tökum 3-3, við erum búin að færa það hérna 8 bita til vinstri. Takk eftir að hérna nullin eru náttúrulega jafngild 4 nullum eða ekki í hex. Við erum að horfa á þetta sem binary. Og síðan hérna færum við hérna tvistana, næsta bætið hérna til hliðar. Og lokum þá erum komið 4. Bætið og þegar við leggjum þetta saman, þá erum við komið með töluna sem að við ætlum að búa til. Eru einhverja spurningar út í þetta? Þannig að við erum bara umbreyta í minni yfir í byggendian. Og hérna forrit sem að ég ætlast ekki til að þið skiljið á þessu stigi, en þið geti hent þessi yfir í skilina. Og það sem það gerir að taka hérna töluna 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 og við skulum horfa á hvernig þetta lítur út í minni. Við erum með tölu sem að hérna 0x1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 og það gengt einhvers staðar í minni í tölvunni eða ekki. Menna við erum með einhverja tölu og þegar hún í minni þá erum gengt einhvers staðar til dæmis hérna, þetta greinlega 64 bita tölva því að adressan sem satt hérna númer á línunni minni svo stór og við sjáum að hér eru bæt inn í minni, raða þeir í akkurat litlendian röð, snúa öfugt í minninu og með því að framkvæma sem sagt hérna reyna að umbreyta þessu yfir í þessa tölu þá getum við nota þessa útreikninga hérna sem að taka 0. Bætið, 1. Bætið, annað og 3. Og þetta eitthvað sem þið læri betur hvernig virkar í seinna í forritun. Þannig að við þurfum ekki að skilja nákvæmlega hvernig þetta A með hotglóunum virkar en við sjáum að við erum samt að skipta hérna til hliðar bitunum og við þekkjum hvernig það virkar. Ekki? Þannig að svona virkar þetta ef við ætlum að umbreyta tölunni yfir í byggendian. Og það eru komið með þessa tölu. Ok, var eitthvað spurningar út í þennan hérna hluta sem satti byggendian á móti litlendian. Aðal atriðin þarna eru að muna í hvaða röð bætin snúa, eða ekki? Á litlendian og byggendian. Ekki strax komið hugmyndir að hérna spurningu hérna á Peerwise? Hér er þessi, umbreyta þessari tölvu litlendian yfir byggendian, hvernig lítur hún út, eða kollega? Hlýtur einhver að fara að búta til, lístu vel að þetta. Ok, þá eru signed integers, sem sagt plus og mínustölur. Og nú þannig að við erum með sem sagt hérna einhverja leið til að búa til plústölur en hvernig ætlum við að búa til mínustölur? Og ímyndum okkur að það ekki búið að finna upp á mínustölum. Og þið eru að fara að hanna þetta og þið eru að pæli hvernig ætlum við að búa til mínustölur? Og þá ætlum við að spyrja ykkur, ef þið ætlum að búa til mínustölur um einhverja tillögur, hvernig myndum við búa til mínustölur? Það eina sem við erum með bara kveikti að slökkt, nokkur svona bitar saman. Hvað sérðu? Nota fremsta bitan í hvað? Það flott. Það hérna ein leið. Það að tákna fremsta bitan sem plus eða mínus. Það að segjast most significant bitan venjulega, efsta bitan. Þetta svolítið þægilegt, því að þá getum bara sagt ef að það sá rofir á, þá þetta mínustala og ef hann ekki á, þá þetta hérna bara plústala. En það kemur í ljós að þótt að þetta sé mjög góð hugmynd þá ekkert sérstaklega þægilegt að reikna út úr þessu starffræðilega sem þýðir að mjög flókið að búa þetta til. Og þess vegna búið að búa til sem sagt nýtt kerfi. En þá að segja, kerfi sem við venjulega notum, hvort sem að hérna, nánast alveg sama hvaða kerfið er, að þá það stærsti bitin, ef hann á, þá þetta mínustala og ef hann 0, þá þetta plústala. En af því að ég var að segja þetta sem sagt erfitt að búa þetta til, starffræðilega, sem sagt að reikna út úr þessu, að þá eru búin að enda með 2 mismunandi kerfi sem að eru venjulega notuð í staðinn. Og þau kallast ones complement og twos complement. Þessi kerfi eru svona harðvíruð inn í örgjöruna. Þið geta ekki valið hvort þetta sé ones complement örgjöru eða twos complement, en þeir eru nánast allir twos complement í dag. Þannig að þetta er svona framleiðslumunur eða ekki. Alveg svo byggendin og litlendian framleiðslumunur. Við getum ekki valið þetta. En við getum samt sem áður reiknað út hluti í ones complement og twos complement þegar á við.
En tölvan sjálf vinnur bara í öðru kerfinu, venjulega twos complement. En nú skulum skoða hvernig once complement virkar. Og það aðeins öðruvísi henni vorum að segja á þann að einn biti segir hvort sé mínus eða plus, þótt að gera það. Og hér við með 8 bita once complement, töluna 5, 1 plus 4 sem mynda 5. Og það sem við gerum þar í once complement, ef við gerum tilduna, munið hvað tildan gerir? Ekki, það hérna fínlega til að segja, það bitwise not, sem sagt, neitun eða snúa við öllum bitunum. Núna þeir eru snúum við öllum bitunum, þá sjáum að þetta svona nánast eins og að reikna út binary öfugt, þannig að nullið tölur og einn allt nullið, ekki. Við eru nánast komin í hérna svona anstæðuna við hvernig við reiknum þetta venla út. Allt eru þetta hérna árið mínus 5, en við erum að telja nullin. Og ástæðan fyrir þessu sem við sjáum eftir, að það allt í orðið miklu, miklu þægilega að reikna út úr þessu. Það svona starffræðir eiginleika sem kom inn í sem gerir þetta betra. Og ef við tökum 44, þá mjög einfalt, við tökum bara alla bitana hérna sem að mynda 44 í binary og við snúum þeim við og við endum með mínustöluna. Þetta ekki bara svona astanlega einfalt, ekki? Minnsta mál að gera þetta. En einhver byrður búið til once complement tölu að þá bara snúum við bitunum. Ekki? Jú. Ok. En þá kemur spurningin hérna. Nú það þannig að fólk komið fína leið til að hérna, vera með mínustölur og það þægilegt að rekna út úr þessu með tölvum. En það ástæða fyrir því að það búið til twos complement. Það af því að þetta kerfi með galla. Einhver sem sér gallan bara svona strax? Bara að horfa á þetta. Hvað sérðu, fyrirgjöf, hvað með 250? Við náttúrulega, nú búið að færa bíli til, þannig að við erum með hérna, það alveg rétt, við getum bara að takna 7 bita tölur í plus og mínus, þannig að þetta bíl orðið hérna bara plustölur sem eru einum færri bitum og bara hérna mínustölur sem eru einum færri heldur en ef þetta verið bara mínustölur. En við erum samt með sama magnið það ekki svona nokkurn veginn. En það var spurningin, það einhver annar svona augljós galli? Nei, þetta nefnilega miklu þægilega að rekna svona út. Nákvæmlega. Við erum komið 2-0. Þannig er vandamálið. Hver er það? Við erum komið plus 0 og mínus 0. Við erum búin að missa einn valmöguleika fyrir að fyrsta. Við hefum getað átt eina auka tölu í staðan fyrir að vera með mínus 0. Og við erum búin að flækja máli í útreikningum af því það allt eru munur á milli plus 0 og mínus 0, en þetta sama talan. Þannig að það augljóst að þetta svona ekki eins gott og það gæti verið út af þessu vandamáli. Þannig að twos complement, það ákveður að laga þetta vandamál með að segja, ok, við skulum losa okkur við mínus 0-ið. Og hvernig gerum við það? Jú, bara færum bara allt til einn eða ekki. Það ekki málið, bara við horfum alla tölunar okkar í staðan fyrir plus 0 og mínus 0 þá segir bara einn valmöguleikin að allir bitar, eða sérst að þessi bitar eru ekki mínus 0, það eitthvað annað og það það sem við gerum hérna þá virkar þannig að við byrjum að gera once complement og leggjum einn við og með að gera hana plus 1 svona ímyndað, það ekkit í hérna ekkit í tölunni sjálfum sem segir þetta sér twos complement heldur þurfum við að hafa þetta í huganum og segja já, þetta twos complement, þarf að gera plus 1 fyrir búin að hérna gera once complement. Og það vill hann til að með því að snúa öllu bitunum við og bæta vinum, þá getum við bara sagt, já, þessi tala núna mínustala, en við erum alltaf að ímynda okkur innan plus 1 ekki, ja, sem bætist við. Þannig að ef að hérna, þetta voru once complement tala, þá var þetta mínus 4, ekki satt? En við erum alltaf að færa allt til 1 til að losna við mínus 0 og þá erum við komið mínus 5. Þetta ekkert vola flókið ekki. Bara muna tölni once complement og svo leggja einn við og þá vitum við að þetta er twos complement tala. Það ekki málið. Einhverjar spurningar hérna? Spurningin er sem sagt, hvernig vitum við hvort við erum að nota twos complement og once complement? Ef þetta var í heimaverkefni eða einhverju dæmi, þá kemur það fram. Það ekkert í tölunum sem segir það. Ef að hérna, þið eru að vinna með einhverja tölvu, þá það þannig að hérna, að það bara tekið fram, þetta bara hún hönnuð sem svona
þú færð ekkert val. Þannig að flesta tölvurnar sem eru með eru túskomplement. Það er einhver til að kasta áfram. Enginn að grípa, allir horfa. Það er magna. Það er spurning. Já, spurningin hvernig veitum hvort hann á að lesa þessi mínustölu og plústölu? Það þessi efsti biti hérna. Bara það að hann sé einn, þá segjum við mínustala og þá þurfum við að reikna út sem mínustölu. Ef að þessi hérna verið 0 eins og hérna fyrir ofan, þá vita hann þetta túskomplement en þetta plústala, ég þarf ekki að gera svona útreikninga. Möguleikunum fækkar nefnilega ekki því að hérna, það sem fækkar er að bilið færist til við erum ekki búin að missa neina möguleika og get sýnt ykkur að hérna bara í gerum bara svona nákvæmlega við skulum bara telja hérna upp í sem sagt afsakið Já, nákvæmlega. Það verður rosalega þægilegt að tekna talanlínu. Ég bara hérna, ég ekki með tekniskjá á þessari tölvu en ég með í hinni stofunni. Nei, það sér enginn á upptökunni ef ég gera þarna. Þess vegna ég hérna, ég alltaf að reyna að venja mig á því að vera freka með allt hérna í upptökunni. Þannig að sé alveg örugt að fólk geti séð þetta. Það er fátt jafn leiðinlegt að vera að horfa upptöku og vita einhverjars tekninga flókið upp á töflu. Þannig hérna þetta rosalega einfalt. Við vítum að þetta þriggja bita túskomplementtala og af því ég segi það hérna, það ástæðan, það ekkert annað sem segi það og síðan segir bara, já, þetta hérna bara upptalning upp í hæstu tölu sem við getum gert. Þetta hérna oft kallað T-max eða stærsta tala sem við getum gert í plus. En núna breytast reglurnar ekki. Nú þetta mínustala og hvaða mínustala þetta? Nei, mínus fjórir. Það hérna, nú að snýst þetta við, við erum að snúa bitunum við og gera plus einn. Þannig að þessi tveir, sem að venjulega með einu væri þrír, allt í orðin mínustala. Og það þýðir að þetta eru mínus þrír, og svo mínus tveir, og svo lokum þeir eru búin að fylla allt þetta inni, þá eru mínus einn og þá eru búin. Þannig við sjáum að þetta eru orðið svona alveg við snúið. Og þetta svona ástæðan fyrir því að hérna að við teljum of hátt og þetta kemur við með eftir að fara aftur í þetta í glærunum ef við teljum of hátt þá hérna erum við komin í þessa hérna stöðu að talan hún svo stór að því að þetta ætti að vera næsti biti að hún bara breytist í mínustölu voðalega óþægilegt og ég hefði átt að vera með það í glærunum en hérna En nú það þannig hérna Gangnam Style, ætlum við séum ekki með einhverja mynda þessu einhverstar hérna. Gangnam Style lagið á netinu, það fór hérna yfir 32 bita tölu og varð allt henni mínustala því að bara horfa svo oft á hérna Gangnam Style vídeoð á netinu. Þannig að við sjáum að þetta gerist, þetta er ekkit hérna svona bara eitthvað sem við þurfum bara að læra bara af því bara, þetta alvöru vandamál. En náttúrulega gerði engin ráð fyrir þetta að vera að horta á þetta svona oft. En þeir eru sem byrjuðum við búin að laga þetta. En þeim dætt aldrei í huga að vera einhver sem ætla að fara að horfa á þetta svona oft. En þá skulum við hérna halda fram. Ef við tökum síðan hérna 44, þá náttúrulega bara nákvæmlega eins. Við snúum við öllu bitunum, leggjum eitt við að þetta mínustala. Eða sérst, við ætlum að búa þetta mínustölu úr þessum. Og við endum með þessa hértölu. Þetta rosalega einfaldur svona grunnskólareikningur. Við munum gera hann hérna á eftir líka. Hvað sérðu? Opna notepadið þessum. Ertu að fara að búti spurningu á netið fyrir mig? Ekki alveg svo gott. Ok, en þessi sjáum. Þetta hérna einfalt kerfi og kerfi sem við venjulega notum í dag. Að þetta frábær kerfi. Það gerir ráð fyrir hérna bæði, eða sérst, losar okkur við mínusnúlið og gefur okkur alla tölurnar ásamt því að það einfalt að reikna út. Og hér hérna forrið sem getur hent inn í, reynda getur við ekki hent í beint inn í skilina þegar það er ekki alveg tilbúið, en hér verið að gera útreikninga með að leggja saman tölur og takið eftir að hérna
þegar við leggjum sama töluna þá þetta samt að gerast rétt þótt að þetta séu svona í binary. Það að segja, við erum með hérna við erum að snúa við bitunum að sama hátt og hérna áðan. Þetta samt alltaf að vinna rétt þótt séu tvískomplement. En þá skulum aðeins skoða hérna hvaða tölur getum við sýnt með tvískomplement? Við vorum búin að fara yfir að við getum sýnt tölur á borði eða bilinu 0 upp í 2 í veldinu fjöldi bita mínus 1 ekki. En það voru unsigned tölur. Þegar við erum að vinna með sem sagt hérna signed bitan, þá voru alltaf að missa einn bita sem gerir þetta hérna stóri tölu. En á móti kemur að við fáum plús og mínus tölur. Þannig að við skulum sjá hvernig þetta lítur út með sömu formúlum áðan. Við vorum að segja að tölurna ná frá 0 upp í 2 í veldinu fjöldi bita mínus 1. Mínus 1, eða sérst það var hérna afsaki ekki mínus 1 fyrir hérna plústölurnar. En við missum einn bita í mínustölunum. Sér því er núna fyrir plústölurnar, þá erum við með einn færi bita og bili nær í einu færi bita þegi. Bara eins og við gerðum áðan. Hérna, þannig að Það nær einum bita færi hérna til að fá stærstu töluna í plus. En mínustölurnar, af því að þær byrja á mínus einum í staðinn fyrir að vera hérna á mínus núlli, að þá fáum við þetta hér bil. Við fáum hérna 2 í veldinu 2 af mínus 1 til mínus 1. Og af því við erum að byrja á mínus einum, takk eftir að þá eru hérna, það eru jafnmargi plusmöguleikar hérna og mínusmöguleikar og þetta venjulega kallað hérna t min, þetta eins minnsta tala sem við getum gert í mínustölum að takja eftir að við fáum samt stærri mínustölu heldur en plústölu af því að við erum hérna með nullið hinum ein og þetta, er, hérna, þetta var spurning sem kom í síðasta tíma af hverju eru tölurnar minni í hérna af hverju komstu lengri mínus heldur en plús þetta er ástæðan, það af því að við erum með tvískomplement og erum að færa allt til um ein Ok, þannig að hér bilið í svona fræðilegu máli. Þið ekki magnað? Einhverju spurningar? Er þetta bara allt og skýrt? Spurning, flott. Já, spurningin hvað gerðu þér hérna, með Gangnam Style hérna, til að laga á YouTube? Mjög einfalt, hérna, sko, það eru flókið hvernig þeir þurft að enda að gera þetta, því að þetta eru mikil hönnunabreyting. En... Þeir bara fóru örglega yfir í 64 bita tölu í staðan fyrir að nota 32 bita. Og það orðið svolítið ólíklegt að við getum hort nógu oft á vídeo til að klára þá tölu. Hún tölvert stærri og fá einhvern til að kasta áfram. Ok, þá skulum við dembu okkur yfir í hérna, binary útreikninga og pæla eins í þeim. Nú það þannig með binary útreikningum. Þá erum við með tölu eins og hérna 5. Og ef við ætlum að breytin yfir í mínus 5, að þá náttúrulega í C, þá getum við bara sett hérna mínus fyrir framan. Og við ætlum aðeins að fara við hvernig þetta virkar. Ef við erum að hérna setja bara mínus fyrir framan, þá erum við bara hreinlega að búa til tvískomplement, eða svona beita tvískomplement aðferðinni. Þannig að við erum að segja bara nákvæmlega, ég ætla hérna að snúa öllu bitunum við, eins og við gerum áðan, leggja eitt við, og við erum þá komið með tvískomplementið. Þannig að þetta nákvæmlega sama sem gerist fyrir við erum að gera mínus a. Það bara sama og við gerum með að umbreyta yfir í mínustölu í tvískomplement. Þannig að það skiptir engu máli reyndar hvort sem þetta mínustala eða plústala. Þetta alltaf það sem gerist til að umbreyta þessu. Þannig að ef ég með hérna mínus mínus a, að þá tek ég bara upphaflegu töluna og ég gerir nákvæmlega sama og ég enda samt með upphaflegu töluna. Þannig að við sjáum, ef við setjum mínus fyrir framan, þá bara gerist nákvæmlega sama. Þannig að við erum ekki að skemma töluna þegar við breytum með tvískomplement. Þetta bara sama að segja, ég ætla að setja mínus fyrir framan, þá verður hún að hérna réttir í tölu, hvort sem hún mínustala, plústala. Segðu spurning. Já, ef við erum með tölu eins og hérna, hér erum við með eitt fremst, þetta mínustala, og við ætlum að gera mínus og mínus sem þýðir að vera plús. Já, hér plústalan, og hún verður mínustala. Þannig að þetta nákvæmlega það sem við byggjum hérna. Fremstu bitin plústali herstilvilli, mínustala, og bara með að setja mínus fyrir framan, þá verður hann að verða hinni tölunni.
Já, minna stærsta talan væri hérna allir einn hér. Já, ég meina bara hérna þá gerist nákvæmlega sama og snýr bitunum við og við fáum þá hérna mínustölu. Nei, við getum aldrei fengið plústölu sem með 1 hér af því að þetta sign bitin. Þetta bitin sem segir hvað sem mínustala. Og alveg svo vorum að sjá áðan á hérna á YouTube. Þetta hérna ef við teljum of hátt upp þá endum við bara í mínustöluna því að þá er bara komið búið að telja upp í sign bitan. Þannig að þetta telur bara upp á við erum ekkert að pæla hvort sem sé orðið mínus óvart. Það mjög áhugavert. Spurningar? Þetta góð spurning. Spurningin af hverju notuðu ekki bara unsigned á YouTube til að hérna koma veg fyrir þetta vandamál? Sko, máli með unsigned það eru flækjur sem koma þegar við erum að vinna með sem sagt hérna unsigned tölur. Af því að ef við erum að vinna með unsigned og signed til skiptis, þá getum við lent í smá vandræðum. Og það eru fullt af tölvu öryggisköllum sem eru byggðir á því að hérna að það ekki hægt að búti mínustölu og það hefur gerður útreikningu sem hefði átt að vera mínus en það gekk ekki upp. Þannig að ég mæli með því að þið forðjast að nota unsigned tölur eins mikið þú getið nema þeir eru ekki að vinna með tölur. Ok? Það var önnur spurning fyrir aftan. Þetta svaraði spurningunni ekki. Já. Spurðið þið sama. Ok. Flott. Jæja. En ef við ætlum að gera þetta í C þá vill hann til að við gerum það með að segja bara tilda fyrir framan a og plus a. Þetta jafngilt því að gera mínus a. Þannig að ég myndi segja ykkur, já þegar ég gera mínus tölvu, þegar megi ekki nota mínus, þá gerir það svona. og það mun gerast. þetta hérna, verður svona eitt besti vinur ykkar í einu heimaverkefni sem fáið einu lappinu. Það hérna, ef ég banna ykkur að nota eitthvað, þá getur samt eitthvað gert það. Ekki? það mjög gaman. Ok. Nú skulum við skoða af hverju það svona gott að reikna út úr þessu og hvernig það virkar. Og nú kemur eitthvað sem hérna, mér finnst alltaf jafn gaman að gera. Þessi, við erum komin í háskóla og við erum að fara að gera, læra hérna, að leggja saman upp á nýtt, eins og í grunnskóla, og það ennþá einfaldara að við erum bara með 1 og 0 ekki. Þannig að ef við leggjum saman 1, þá erum við komin 1. Ef við leggjum saman hérna 1 og 0, þá erum við komin 1. Og ef við fáum 1 og 1, þá er það jafnt og 10. Þannig þetta gæti ekki að vera einfaldari útreikningur eða ekki. Þannig að ef við ætlum að skoða hérna 14 plus 33 þá verður það umbreyta 14 yfir í binary og það svona og 33 í binary, geti ekki ímynda hver hérna eða við myndum bara skipti yfir í binary gerði, nota það í raunveruleikanum það verður mjög gaman að leggja saman það en þá er það bara einfaldur grunnskóla útreikningur við segjum bara 1 plus 0 er 1 og svo 1 plus 0 er 1 og svona höldum við áfram og segjum bara 1 plus 0 er 1 og 0 plus 0 er 0 og að lokum erum við komið tölu sem við getum reiknað út sem 47. Þannig við sjáum, þetta gæti ekki að vera einfaldra svona. Það bara sá útreikningu sem við erum vön hérna á grunnskóla nema við erum bara með 2 þumla, ekki? miklu, miklu einfaldra. En við skulum taka eins svona flóknara dæmi þannig við erum með 101, risast að tala, og plus 55 og við umbreytum þessu yfir í hérna binary þá erum við komið sem sagt hérna þessa tölur og hann flóknar þegar við erum alltaf komið 1 og 1 saman eða ekki og það bara gamla góð út hérna grunnskóla starffræðin en eins og ég segi, hún svo miklu einfaldari af því að 1 plus 1 er 10 þá kemur 0 niður og 1 hérna uppi eins og í starffræði grunnskóla eða ekki eins og ég segi, velkomin í háskóla hérna, síðan segir við 1 plus 1 það aftur 10 kemur 1 upp og 1 plus 1 plus 1 Vá, það risast að tala. Nú 11, 1 niður og 1 upp. Og svona bara göngu á línuna, 1 kemur niður og svo kemur hérna 1, af því að bara 0 plus 1 er 1. Og svo 1 plus 1 er 10, kemur 1 upp. Og 1 plus 1 er 10, kemur 1 upp. Og þá eru búin, og þetta er jafnt á 156. Þannig við sjáum, þessi útreikningur mjög einfaldur, eða ekki, í 12. Það ekkert mál að setja saman, það ennþá einfaldara fyrir ykkur að leggja þetta saman svona blaði. Þannig að aðeins meira mála umbreyta sig síðan yfir í hérna, okkar kerfi en ef við leikir ykkur Cisco binary game þá gerast aðeins að hugsið lóku því Þetta ekki bara allt of einfalt Spurning Já, þetta reynda unsigned hérna
glemt að taka það fram. Þannig að við erum ekki komin í mínustölurnar þarna. Við erum bara að fara yfir hvernig leggjum við saman. En þetta alveg rétt hjá þér. Þetta væri orðið mínustala ef þetta væri sem sagt hérna með sænbita. En nú skulum við skoða hvernig við gerum sem sagt að leggja afsækja að draga frá. Og það bara alveg eins og í okkar hérna kerfi. Það hérna alveg jafn einfalt svona grunnskóla útreikningur. Við drögum frá og þá segjum bara hérna 0 minus 1 afsækja 1 minus 0. Það hérna gerist ekki neitt. 1 minus 0 og svo 1 minus 0 og svo 1 minus 1 það jafnt á 0. Og þá fyllum við hérna með 0 af því að það náttúrulega 0 minus 0 bara ekki neitt og við erum komin 7. Þannig við sjáum ekkert mál að reikna þetta út. En ef við gerum 38 mínus 10, þá hérna flækist það aðeins, en samt ekki mikið, því að það sem við segjum þá hérna, og í þessu tilfelli erum við ekki að vinna með sem sagt mínustölur, við erum ekki komið að hangað ennþá, en þá segjum við hérna 0 mínus 0 er 0, 1 mínus 1 er 0, 0 mínus 1, afsakið 1 mínus 0 er hérna 1, og svo kemur hérna smá flækja, við erum að fara að draga frá mínus 1 af einhver hérna fróðan. Hvað gerum við þá venjulega í okkar grunnskóla starfræði? Taka til ás, nákvæmlega. Við þurfum að fá lánað ekki. Þannig að við þurfum að hérna, fá lánað hérna fyrir ofan frá þessum hér og það þýðir að við tókum einn af þessum, þannig að hann verður núna ekki lengur 10, hann verður bara 1 og fáum einn hérna fyrir ofan og þá getur loksins haldið áfram að sagt hérna 1 mínus 0 og haldið áfram að draga frá og endum með 28. En við sjáum, þetta nákvæmlega sama kerfi, við fáum lánað þessu í grunnskóla nema hérna, þetta ennþá einfaldara því við erum bara með 2 mögulega en ekki 10. Ekki? Þetta ekki alveg bara svona, þetta ekki smá flókið. Þetta að vera mjög einfalt. Ok, en þá skulum við aðeins skoða hérna með mínustölurnar. Hvernig þetta þegar við leggjum saman með mínustölur? Sko, hér erum við búin að búa til 2's complement mínus 3. Og ef við ætlum að gera mínus, sem sagt, eða 0 mínus 3, þá myndi það líta svona út. En þetta er aðeins öðru sér ekki, menna, við erum ekki menið til að fá lánað frá. Þannig að við þurfum að fá lánað alveg út að enda, einhvers staðar út óendaleganum. Við þurfum að fá lánað hérna einn alla leiðina, því við tókum einn frá einhver hérna út að enda, sem við sjáum ekki. Og þá getum við gert bara einfalda útreikninga, þessi kemur niður af því að við fengum lánað. Og síðan hérna er það 1 minus 1, það er 0 og við erum hérna bara með 0 minus 1 hérna fyrir ofan, þannig að það fyllist út í og þá erum við komið eins og við sjáum minus 3. Þannig við sjáum að þetta var ekkert flóknara, eina var, við fengum bara lánað einhvers staðar lengst í burtuð ekki, það útfyrir, algjörð svindl. Hérna. En þá erum við komið að minus er alveg einfalt þegar kemur að þessu. En ef við viljum vera alveg samfærðum að þetta sé virkilega mínus 3, þá bara reiknum við þetta út. Þetta hérna á náttúrulega að vera 0 ef við reiknum út úr þessu. Þannig að ef við ætlum að leggja þetta saman, við erum með 3 plus mínus 3, þá getum við séð að við leggjum þetta saman, þannig að 1 plus 1 er 10, sjálfsögðu, og 1 plus 1 er jafnt 10, og svo 1 plus 1 er jafnt 10, og 1 plus 1 er jafnt 10, og svo höldum við áfram. Þá erum við til 1 dettur út fyrir, og við köllum það overflow þegar það gerist, þá verður hann út fyrir hérna blaði hjá okkur og við krotum að borðið og hann hverfur. Nei, ekki. Þannig að hérna, þá erum við komið að þetta er augljóslega alveg rétt. Þetta er jafnt og 0 sem þýðir að við erum með rétta útreikninga með plus og mínus tölur í 2's complement. En við sjáum, þetta er alveg rosalega þægilegt kerfið, ekki? Hafa þetta svona. En það vill hann til að hérna í snildin bak við þetta, eins og við sjáum hér, er að við þurfum aldrei í tölvum að gera mínus útreikninga. Af því að við leggjum mínustölurnar við plústölurnar, þá erum við að draga frá sjálfist eða ekki. Við sjáum það, við getum lagt saman alltaf. Þannig þetta er ennþá einfaldara með 2's complement, þetta er alltaf samlagning, hvort sem það er plús eða mínus. Einu skiptin sem við þurfum að hérna, hafa ágjör að við bara mínus og tölu, og það var bara 2's complement. Tilda plus 1. Ekki? Mínus mínustala, það var það sem við hérna gerðum áðan, þá gerum bara tvisvar sinnum 2's complement og endum við sömu tölu. Hálfur rétt. Hérna, það sem ég ætla að gera núna er að ég ætla að klára litla sem eftir að glærunum, svo tökum við pásu
Og svo ætla að fara aðeins yfir heimaverkefni 2 svo þið áttu okkur betur á því hvað að fara að gera nákvæmlega í því. Hljóma það ekki bara mjög vel. Ég ætla að fara yfir eitt hérna sem heitir masking. Og masking eitthvað sem alveg æðislegt í tölvunarfræði. Og þið munið strax við erum búin að áttu okkur á masking þá munið taka eftir að þetta heimaverkefni 2 eiginlega bara svona ekkert nema eitthvað svona masking og eitthvað svoleiðis. En masking gengur út á það að við erum að taka einhverja bita eins og segjum hérna við notum og oft fyrir masking það eru margar svona pælingar bak við masking ég mæli að kíkja meira á Wikipedia það sér bara greinar masking en masking þýðir eða svona venjulega notað til að hérna segja að við ætlum að velja einhverja vissa bita frá öðrum bitum og þá var það þannig segjum ekki sem við töluna 101 mjög gaman að þylja upp og eina sem skiptir okkur máli þessi þrír bitar hérna við höfum engan áhuga á hinu bitunum þau skipti ekki máli að þá það þannig að við þurfum bara að setja bita svona saman við segjum bara já, bitandi sem ég hef áhuga á 0 ég hef engan áhuga á þessum en ég hef áhuga á þessum þremur en ekki hinum þannig að bara setjum upp svona maska eins og kallast þess að setja grímu á og við viljum bara sjá sem sagt hérna það sem skiptir okkur máli, restin fer ekki þannig að ef við reiknum út af þessu þá þetta bara venjulegt and sem þýðir að það verður að vera einn báð megin til þetta hérna detti, koma einn niður sem þýðir að við losnum við alla bitana sem okkur alveg samum en við fáum bitana sem skiptir okkur máli og það þýðir að við erum komið með þessa fimmu hérna sem við höfum áhuga á ekki, þessa 101 en segjum að þetta sé eitthvað eins og það verið að senda ykkur skilabóð gegn netið og við erum að þjappa öllu saman í eins lítið pláss og við getum og við segjum, já, fyrstu fjóri bitarnir hafa einhverju sérstaka merkingu en fyrir ykkar útreikninga þá eru bara að pæla þessu þremur bitum en þessi þrír bitar eru talan sem þau eru að pæla í ekki öllu þessi null fyrir aftan og það sem ég geti gert þá að við getum notað shift til að koma tölun á réttan stað Og það þýðir að við getum segja að ég ætla að færa þessa tölu hérna fjögur stök til hægri. Þannig að þá hann komin hérna á réttan stað og þá komið 5. Þannig að ef okkur vantar einhverja eina tölu og hún einhver staðar inni í bitarunin okkar, þá möskuðum hann út og færum hann á réttan stað. Ekki? Þetta rosalega gaman að gera þetta. Og að kemur í ljós að þetta mjög hendugt. Allstaðar sem við ætlum að vinna með bara örfá bita, þá gerum við mennilega svona. Og það kemur niður á hérna þessu sem spurninginu var af hverju notuðu hérna YouTube ekki bara unsigned tölur. Og það að stundum þetta bara einhver merking. Það getur sagt, þessi biti hérna þýðir opna hurðina. Og þetta hérna þýðir það ekki hérna hvað maður að segja? Viðvörunarkerfi ekki í gangi eða kálika. Og í þessu tilfellum þá þetta ekki tölur heldur þetta bara flipi eins og rofi. Í þessum tilfellum þá var þægilegt að nota unsigned. Ég mæli frekar með að nota unsigned í svona tilfellum heldur en þetta eru tölur. Ok. Einhverjar spurningar hefur ekki að enda okkur hérna í smá kaffipásu? Spurningin í hvaða praktískum tilgangi eru maskin notaður? Tökum dæmi. Ég ætla að kíkja á einhverja möppu hérna. Hérna eru réttindin á þessari skrá, það sem þrír bitar, eða þrír fyrstu bitarnir þýða. Þetta hérna með skrifréttindi, lesréttindi, það errið, tvöfaldaðu write, það skrifréttindi og exið sem sagt hérna keisluréttindi. Næstu þrír bitar eru sem sagt sömu réttindi fyrir grúppuna Dominuses, og lokum við hérna réttindi sem allir aðrir í tölvunni fá aðganga. Takk eftir að þetta bara flipar. Þessi annað bara 1 eða 0. Frábær leið til að hafa þetta þjappa saman á einu stað. Þetta mjög mikið notað til að passa upp á bitan á litlu svæði. Þetta svarar væntanlega spurningunni. Flott, þá tökum við bara smá pásu. Jæja, þá skulum við halda áfram. Ég veit að hérna eiginlega allir eru búin að átta sig á þessu, en fínt að fara aðeins yfir þetta. Heimaverkefni eru, finnir þau undir verkefni inn á áfangurum ykkar. Og þá hérna heimaverkefni 2, lýsingin hérna
hér inn á. Og ég ætla að opna lýsinguna hérna fyrir okkur. Þetta er mjög svipað í uppbyggingu og fyrra verkefni nema það er smávægilegar breytingar. Í fyrsta lagi þá hérna þegar við erum að sækja verkefnið þá þurfum við að sækja sem sagt verkefni með notandarofnanum okkar í slóðinni og ástæðan sú að það engin með sömu tölurnar í dæmonu sínu. Þannig að þið að fá allt öðru þessi niðurstöðu þegar þið að hérna keiri þetta. Og þetta gert til að þið séu svolítið að pæli niðurstöðunum okkar og þið muni sjá að í seinni verkefni þá fá ekki einu sinni sömu dæmi. Þannig að þá hérna vera aðeins erfiðara fyrir ykkur að bera saman sem sagt eins og maður segir lausnir en þið getið borið saman aðferðirnar. Og þetta hefur oft bjargað sumu sem haldaði skiljutundina en svo kemur ljós að það var einhver misskilningur á leiðinni. Þannig endi ekki með hérna, rétt svar en ekki réttan skilning. En við skulum kíkja aðeins hérna inn í verkefnið og fyrsta sem við sjáum er að þetta eru svona keiranlega skriftur eins og vorum með hérna í fyrstu verkefnunum. En til þess að opna verkefnin þá tökum við eftir að þau eru dulkóðuð að hérna við erum að svara þessari belju hérna til að geta komist áfram. Þannig að það verður svona neyð ykkur til að kunna binary og eitthvað svoleiðis til að geta gert eitthvað. Þannig að hér verður að spyrja, hvað þessi hérna tala í okkar kerfi, decimal? Var ekki eitthvað sem bara nýkomin úr hérna Cisco binary game og bara kemur svarið svona? 166 Góð tilraun samt sem aður. Þannig að það var 166 og þá getum við séð hérna að við erum með þessar hér skrár. Ó, séð spurning. Hvað sér við? Já, þetta allt unsigned. Það ekki verið að tala tús komplement. En þetta akkurat góða spurningi sko. Samhengið verður að segja hvort sé mínustala eða ekki mínustala. Og ég þarf að bæta við þessi mínustölur í framtíðinni. Það góð spurning sá. Önnur spurning. Já, það hérna góð spurning. Það gott og hérna myndist á þetta. Það hérna tvennt sem ég ætla að nefna. Eitt tengt þessu sem að þú veist að nefna núna og annað sem að heimaverkefni eitt sem sagt þið getið farið inn á skilin og þar skrá í heimasvæðinu sem segir til hvað þið gerðu rétt og hvað þið vitlust í heimaverkefni eitt. Ég vildi bara nefna það svo ég gleymið ekki. En hérna, það sem þú ert að vitna í að þegar þú opnaði skrána þá stóðu allt problem 2.sa. Þetta voru mistök hjá mér. Ég sem sagt tók út eitt dæmi með fasta mega bíða og ég gleymdi að breyta tölunni. Og ég lagaði þetta okkur öllu, tók svona Stalin á þetta, þannig að þetta gerðist aldrei, ekki? Þannig að þið eigi að vera með einn hérna í dag. Og ef þið eru með óvart tvær svarskrár, þá megið alveg hérna passa problem eitt sé rétt skrá, en við kíkjum á báðar, þannig að ekki hafa ágjörð á því. Þannig að fyrir flestum eitthvað þá er þetta allt bara í lagi, ekki? Já, svo haldið þið. Ok. Annars ég ætla sýningur að það hérna setup skrá og þið munu sjá að setup eitthvað sem að hérna verður í öllum heimaverkefnum og þegar við keirum það þá voru bara að spurja semst hvað uppáhalds editorinn ykkar og það bara því að þið eru að fara að nota editorinn og þá opnar hann editorinn fyrir ykkur þannig að þið þurfi ekki að gera það í höndunum. Þannig að við skulum bara segja einhvern editor, ég ætla að velja Emax og ef við förum í einn og þá munu sjá ef við keiri skriftuna hérna að þá kemur við með þessa töflu með semikommum hérna á milli og það er verið að vísa í þessa hérna töflu þar sem við eigum að umbreyta þessum tölum sem tekið fram að í 6 bita 2's complement formi og við eigum að umbreyta þeim yfir binary og binary yfir í hérna okkar kerfi og síðan hérna eigum að leggja saman og gera kunstir með tmax og tmin og munið þegar mínus fyrir framan hvað erum við að gera þá? 2's complement, tilda plus 1 ekki. Þannig að þá vitum við að þurfum að taka tmin og tmax og gera gömlu góðu formúluna tilda plus 1. Þannig að þá erum við góða hugmyndu hvernig að fylla inn í þetta. En þessi tafla mjög einföld. Við fyllum bara inn í þessa töflu með editorum okkar
og þegar við vistum skrána og hættum þá það þannig í hvers skipti sem við keyrum hana þá alltaf að skoða sömu skrá eða eins og þið munið sjá í framtíðarverkefnum að þá að safna þeim hérna inni. Já, þannig að ég laga þetta ekki á mér. Þannig að ef að þið eru óvart með hérna problem 2.txt þá megiði passa hann heiti 1 en hérna þetta sem sagt skráin sem að inniheldur svarið ykkar og þið munið sjá að svörin ykkar munið safnast í framtíðin alltaf inn í þessa möppu inn í heimaverkefnum þannig að hérna ef okkur vantar eina skrá hérna fyrir ykkur svarið þá vantar það sem við förum yfir en í þessu heimaverkefni þá eru fleiri dæmi eins og hérna problem 2 og þá eru komið nýtt vandamál allt í hennu að spurja hérna hvað þessi tali hex? Hver þetta að taka það að sér? Þú? Ef enginn að bjóða sig fram að vilja einhvern Já, þú, já, þú ert að umbreyta fyrir mig 0x38 yfir í banneri. Til í það? Ekki mynd, einhver annar, já. 0011, sem sagt, 3 umbreytist í 3 í banneri. Svo tökum bara næsta staf, þurfum ekki að pæla saminginu. Það 1000 eða 8. Og þá voru bara að svara þessar spurningu. Góður. Ok, þá voru komin í að möppu sem að hérna inniheldur allt í nokkað forrit og við þurfum allt í að pæla, já, betur, hvað að vera að byggjum hérna? Og hér vera að byggjum eitthvað sem ég fór yfir í hérna síðasta fyrirlestir eða maður rétt. Það var redirection, hvernig við getum flokkað skilabóð eftir hvort þau eru villu skilabóð að venjuleg skilabóð. Þannig að við keyrum þetta Það sjá að þeir eru hérna ótal skilabóð og ekki reyna að skilja hvort að þessu villu skilabóð hvað ekki því að við erum ekki að pæla í hvað stendur, við erum að pæla í hvað tegunda texta þetta Þannig að ef þau eru ekki viss, kíkja endilega í glærurnar eða fyrirlestur sem var hérna undan, minnið það fyrir undan. Ok, það viljandi gert að ég get ekki bara að nota grep. Þetta á að vera þannig að þið áttu ykkur á að það eru munur af villu skilabóðum og venjulegum skilabóðum. Ok. Og næsta vandamálina ef við kíkjum á cyberbeljuna sem eru að spyrja ykkur hérna hvað þessi tali hex? Einhver sem ætlar að taka þetta að sér? Einhver nýr? Já 0x 4 D Það bara rétt hjá þér Flott, einhverja kasta þessu áfram, ég næ ekki svona langt, þetta slasa einhvern. ok, það á að skipta mála hvort þessi núlegs og undan ekki, en við vítum að þetta hex, þannig að þetta allt í góðum. Og þá sjáum við erum komið hérna nýja möppu og hérna allt innur svona tveir partar munið eftir, ég var að fara í gegnum hvernig við búum til forritin í tveimur hlutum og það ykkar verkefni að samin þetta í eitt forrit sem við getum keyrt, sem sagt. Þannig er svo að vera með bílvél og skrokkin á bílnum og þið erum að saminu þetta þannig að sé hægt að keyra á honum. Og það var eitthvað voðalega einfalt eða ekki. Það er svo einfalt að ég eiginlega bara, ég get ekki sýnt ykkur þá er ég bara búin að leysa þetta ekki. En ég var búin að gera þetta í tíma þegar ég hérna eigi það vera með einhver staðarina fyrir aftan. Og þá sjáum við hérna, við erum að geta keyrt forritið og það segir hérna að sé að prenta út texta frá sikkurum partinum fyrir sig. Að gera stoppa með að koma spurningar eða eitthvað sem að hérna vil ég spyrja múti svo komið hérna að næsta vandamáli sem problem 4 þá aftur að breyta yfir í okkar kerfi sko bænir ekki hver þarf að sér fram einhver nýr þetta svona ekki ég aftur Ok, ætla þú að gera það núna? Nei, ok, þú aftur. 89, það bara hár rétt hjá þér. Það 89. Það var einhverja að koma hessu hérna áfram. Einhverja að grípa það, þannig enginn að pæli því sé að kasta, en samt að kasta til þeirra. ok, þá eru komið hérna forrit. Og þá eru þannig að hérna að við erum með hérna eitthvað vísindamenn sem eru fastir ofan í jörðinni
Og það þarf að bjarga þeim. Eina leiðin sem þið geta haft samskipti við ykkur að senda stafi á 32 beta formi. Semst 4 stafi í einu þekki. Og við þurfum einhvern veginn að bjarga þessu vísindamönnum og að sjálfsögðu þá eigum við að gera það því að við erum hérna aðal fólki í bransanum ekki. Þannig að við þurfum einhvern veginn að bjarga þessu fólki frá, hvað maður að segja, tilviskos annars, það ekki frekar heldur en eitthvað annað. En til þess þá keyrum við hérna make og takk eftir að það svona make skrá inn í hérna. Og ef við tökum ekki fram hvað við erum að byggja þá tekur hann default sem þýðir að hann býr til forritið fyrir okkur. Við getum alveg kíkt inn í hvernig þetta mun þetta uppskrift á hvernig þetta gert. Þetta að sameina hérna yfir í eitt forrit. Sameina. Hérna, þannig að árið komið með forritið og ef við keyrum það, þá sjáum bara punkta. Það ekki dólag gaglegt. Og ef við lesum lýsinguna, þá kemur í ljós að ef við reynum að prenta út eitthvað stærri en eitt bæt, þar að segja, eitthvað sem meiri en eitt bæt, við eigum að prenta út bara eitt staf í einu, að þá kemur punktur af því að það bara stórt. Og í hvaða formi eru stafir hérna, eins og við erum búin að vera að skoða í þessum áfanga? Þeir eru í hvaða formi? ASCII, eða ekki? ASCII formi, gamla góða ASCII hérna sem að segir til hvað hvað og við munum að eitt bæt hérna í hex eins og 40 og svo framvegis og við erum að fara að vinna með 4 einu heiki. Þannig að ef við opnum eins og hérna segjum main.process.c og takk ég eftir þessu hérna main.o þið fá ekki að vita hvernig forritið virkar þið fá bara að vita hvernig hérna process virkar og það það sem þið að vinna í þið ekki að vinna í main.o af því að þið getið ekki Þið ekki með uppskriftina, ég gaf ekkur aldrei uppskriftina. Sem þýðir að þegar við opnum þetta forrit, þá lítur það svona út. Og alveg svo þið eru búin að vera að vinna með eitthvað sem heit main, þá eru þið alltaf að vinna í eitthvað sem heitir process message. Og í staðin fyrir þetta sé svona eins og main sem er eitthvað forrit sem keyrir bara niður og svo er að búið, þá eru þið ekki með mainfallið, það verið hinniskráni. Það sem þið eru með að þið að útfara eitthvað virkni inn í process message og það kallað á það aftur og aftur og aftur með 4 stöðum í einu. Sem þýðir að ef við skoðum aðeins hérna til dæmis þetta, þetta það sem ég læt ykkur fá, eitthvað sem heitir print letter. Þið fáið unsigned in data, þannig þið eru allt í hérna að fá 4 byte, ekki mínustölur, bara 4 byte. Og það þessi 4 stafi sem þið eru að fá í einu, ekki? Á ASCII formi. Og það sem þið að gera að prenta út stafina og þeir eru auglæslega of margir, þetta 4 stafir í einu. Þannig að ég ætla hérna að leifa mér að kommenta út þetta og prófum að setja bara staf inn. Ef ég segi A, og þá ég að segja, ég ætla að prenta út eitt stykki A í hver skipti sem maður kallað á þetta hérna fall. Þannig ég gerir make og þegar ég keyri driverinn, þá sjá að hann skrifa fullt af A. Þannig að skilabúðinu greinlega eitt A fyrir hver hver fjóra stafi en ykkar verkefni að taka sem sagt hérna og prenta út hvert staf fyrir sig ekki fjóra stafi saman því að þá kemur punktur en hengi eru ykkur tillögur? Hvað getum að nota? Ég var svona aðeins að kíkja á því fyrirlesturum maski kannski til dæmis því hljóta að geta fundið út úr því en að endilega hérna Kíkið á það, við erum með sem sagt Þetta sem prentar út, punkt ef þetta stórt ef þetta meiri en einn ASCII stafi sem bara hvað, 8 bitar og ef þetta verið bara einn stafur eins og hérna þá prentar út stafin sjálfan Spurning? Já, spurningin hérna getum við ekki nota maska til að prenta bara þessa bita? Já, kannski Þið finnið út af því þetta að vera með allt í höndunum til að gera þetta verkefni en það alveg hár rétt þeir og mjög heit þeir eru að byrja að pæla því möskum en við skulum fara í næsta nema að sé fleiri spurningar og það að sjálfsögð þegar þið eru búin að bjarga fólkinu eða búin að finna skilabúðin þá vitið hvar þið eru og þið ætla að búa til hérna komið þessu frábæru hugmynd að búa til risastóran bor og þið ætla að búa til heilan í honum sem fer niður 500 metra dýpi sem að þeir eru og bjarga vísindamönnum. Ekki? Ekki það sem þið gerir svona hverju degi, bjarga heiminum. Það sem við erum með þá
að við erum með sem sagt hérna heilan á forritinu og við skulum byrja að svara þessari belju hérna og það sem sagt að við eigum að hérna breyta þessari tölu yfir í binary og það engin hérna með sömu tölunar, það mjög óalgengt. Þetta nú svo einföld tala, engin sem þarf að bjóða sig fram með hérna. Ég nóg að tíma. Þú að svara. Ok, flott. 4-0, þetta 8-bit. Hvað séu? 1-1-1-0 og það bara hár rétt hjá þér. Sem sagt, 14 í binary. Ok, breytið sleikju hvernig það hérna, ok, svona. Og hérna aftur, sama mál, við erum með sem sagt hérna skrá sem við erum bara með óskrána. Við erum ekki með hvernig þetta var búið til. Við erum bara með skrána sem við getum breytt en ekki sem sagt þessu hér. Þannig að við getum ekki bara farið inn í þessa skrá hérna og lesið C-kóðan og skilið hvað þetta að gera. Þannig að við skulum skoða aftur sem sagt í þessu tilfelli brain.c og þá erum við þessi hérna skilaboð. Og brain.c segir að við getum kallað okkar sem heitir message found ef við finnum vísindamennina. Þannig að þegar koma skilaboð hérna inn í eitthvað sem heitir command, þar að segja það sent skipun hérna inn í þetta hér, þetta alveg eins og hitt, þetta kallað aftur og aftur og aftur á þetta og þegar finna út hver skipun og framkvæmana. Sem þýðir að ef að skipunin byrjar á 1000 hérna í efstu bitunum, eru 16 bitar, þá að segja, kalla á þetta hérna og segja, við fundum vísindamennina. Ef það 0100, þá þetta skipun sem segir, við ætlum að bóra niður þetta marga metra, eins og hérna CN eru hérna fyrir aftan. Og ef að skipunin hérna 0010, þá að fara til vinstri og það hérna, flestir sem pæla byrðu vinstri og við erum að ímynda okkur það bara þetta sé þrívít og við erum að hérna snúa borðnum svona ef allir vilja vera hérna fastir við raunveruleikan annars getur líka annars erfitt að sjá þetta tvívít það svona hljómar einhvern veginn undarlega ekki allavega hérna þá erum við sem sagt nokkra bita hérna sem við þurfum að taka út og setja inn í hér við þurfum alltaf að segja fara niður C í dýft og þetta eru náttúrulega allt unsigned tölur Og til hægri, þá alveg eins, þá hérna þessi bitar hérna komin inn og við sjáum að það 0001, þá eru að fara til hægri og svo hérna 0010, vinstri, 0100, niður og ef við finnum hérna fólki sem að síðasta sem við gerum að þá 1000. Og hérna, þá er þetta þannig að ég hef sett eina svona printaf hérna inn í En hún á ekki að vera í loka útgáfunni, það bara fyrir ykkur til að skilja hvað að gerast. Þannig að ef ég hérna fer út úr svo byggjaforritið og við keyrum þetta, það fyrir allt í gang, ekki svaka spenna, kveiki á stýrikerfinu og öllu saman svo koma skipannar og þá eru að prenta þetta út í hex hérna fyrir neðan. Muni, hex okkar leið til að skoða binary, þannig að þetta jafngilt í að skoða binary. Og það sem við að gera ekki að prenta neitt út, heldur við bara að segja ef þetta hérna í þessu tilfelli fjórir, það hérna sem sagt 1000 og þá erum við að hérna gera hvað? Þá erum við að segja sem sagt 0100 þá það fyrsta sem við erum að gera ef við kíkjum á þetta hér við erum að fara niður það ekki af því að 0100 sem jafnt og 0x4 hérna í byrjun, við erum allar upp 0x4 þá þetta hérna að fara niður A metra svo sjáum við hérna svona, hægt og rólega hérna, fara til hægri og svo, hérna, niður og svo framvegis þannig við erum að finna út þessu og kalla á réttu leiðirnar til að komast í gegn ekki gaman aðeins setja í samvegi ef er einhver spurninga þannig þá erum við komin á næstu spurningu og þá að breyta hérna úr okkakerfi yfir í hex aðeins meira mál heldur hann að gera því hérna, yfir í hinkerfina þegar langt þægilegast allan að finnst mér að umbreyta þessum tvö kerfi hérna fyrst í binary og síðan í hex hver allar að taka þetta að segir? Einhver splunkun í rúndi að velja einhvern með handafói engin allar að fornaði sér þá gefum við smá tíma
Sjá einhver hérna þorir að bjóða sig fram. Hvað séu, D fyrst? D Davíð. Byrjum að breyta þessu binary. Byrjum bara hérna að setja þetta yfir í binary. Á hérna segjum við 221. Hvað það í binary? Ellefu nú leit. Ok. Og síðan, við máttu endur að klára dæmið. DD, þar að segja. Fjóri bitar hennar sem eru D og hinu fjóri bitar sem eru D hennar milli. Svona. Þetta DD? Þetta DD. Ná, kasta þessu áfram. Einhverja. Ok. Þá sjáum við. Við erum komin nýtt forrit. Og ég byrði þetta hérna á dæmi sem ég séð í raunveruleikanum og það að þannig að hérna það verið að búa til eitthvað svona hjartatæki hérna, þá var þetta ekki hjartatæki hérna, sem ég var að minnast á en þá voru þannig að til að senda á milli tækisins og eitthvað móttakara þá voru það bara 16 bitar en við þurfum að senda samt miklu stærri tölu í þessu tilfelli 20 bita þannig að Til þess að geta sent 20 bita yfir, þá erum við að taka þess tveimur pörtum eða ekki. Senda fyrst einn partinn og síðan hinn partinn. Þannig að það sem tekur við þessu þarf að púsla tölunum saman til að fá út stóru töluna sem að koma út. Sem þýðir að við endum með að hérna, við erum eitthvað svona kerfi og kerfi segir ef að fyrstu fjóru bitarnir eru 1000 þá eru hérna seinni bitarnir eða þess ekki hérna síðustu eða síðasta bætið eða fyrsta bætið eftir hvernig maður Það eru bitarnir sem mynda sem sagt hærri bitana hérna fyrir aftan. Og við sjáum þetta betur held í ef við kíkjum á hann í skrána sjálfa, þannig að aðeins skýra það. Aftur, við erum með skrá sem við getum ekki lesið, en við erum með kóða sem við getum gert eitthvað í. Og þá að þannig að hérna hærri 16 bitarnir innihalda 8 bita sem eru efri bitarnir Og ef þetta 0100, þá eru lægri 12 bitarnir það sem við setjum fyrir neðan. Sjáum þannig að þegar við saminum þetta, þá þurfum við að nota 32 bita til að geta haldið þessum 20. Og þá þurfum við að passa að 12 bitarnir séu hérna, sem sagt, 12 bitum fyrir ofan. Og svo eru fyrstu 12 bitarnir af þessum 20, þeir eru hérna fyrir neðan. Þannig við þurfum að búa til stóra tölu. Og það sem öðruvísi hérna að... Hér aftur að kalla þetta hérna aftur og aftur og aftur nema við erum með hérna svona breytu fyrir utan og það þýðir að þótt að sé kallað oft á þetta aftur og aftur og aftur þá helst talan alltaf hérna sem þýðir að þegar er búið að kalla tvisvar á þennan þá getum við prentað út réttu töluna. Nei ekki, svona sjá þetta fyrir ykkur. Að kalla tvisvar á þetta og við prentum einu sinni út. Svo kalla tvisvar aftur og þá prentum við aftur út. Þannig þetta ekki eins og við erum vön með eitt forrit sem með main, sem keyrir bara niður þá getur forritið búið, heldur þetta að kalla þetta aftur og aftur og aftur, nema þessi tala breytist ekki. Allt sem inn í hérna, það hverfur. Það gleymist og við getum ekki notað það. Þetta eina sem hérna við getum notað er það sem fyrir utan sem við getum notað aftur og aftur. Ekki? Sem þýðir að í þessu tilfelli, þá ég með sem sagt breytunina number sem við ætlum að prenta út, Og þið þurfum náttúrulega passa að prenta nú ekki út tvisvar, heldur bara einu sinni þeirra búið að kalla tvisvar á þetta til að mynda eina stóra tölu. Þannig að ef ég keyri make hérna og við keyrum þetta, þá sjáum við að hérna það sem kemur út úr þessu sendi þessa tölu og ég fekk þessa tölu og svo er alltaf að prenta út tvisvar 0, að því talan 0. Og hann er ekki sem við viljum. Við viljum náttúrulega prenta út eina tölu sem sama talan og hérna megin. Nei ekki? Þetta ekki fyrir greinfald? Nei ekki? Þannig að þegar þetta rétt, þá lítur þetta svona út. Sending number, við kemum talan. Received, sama tala. Fínt að skoða þetta hérna frá öllum áttum og pæla í hérna aðferðan sem við erum búin að vera að læra núna til að gera þetta. Það allt svona, sést, markmiðið með þessum dæmum að fá okkur til að fyrsta lagi að pæla í binary. Að reyna áttu okkur á því að býtum við, tölvan geymir allt í binary alveg sama hvernig við viljum horfa á þetta.
Við komumst ekkert upp með neitt annað af því að inn í tölvunni þetta geymt í rafmagni sem einn eða 0. Það eru við sem horfum á þessa tölu sem annaðhvort hex eða decimal í okkar kerfi eða binary eftir hvernig horfum á það. En tölvan gerir þetta alltaf í binary. Sem þýðir að af því að þetta geymt í binary þá getum við alltaf nýtt okkur þessa eiginleika. Meina talan svo sama hvort sem hún binary hex eða okkar kerfi. Þannig að við erum að nýta okkur það. Þannig að þetta til að fá okkur til að hugsa í binary og aðeins áttu okkur á hvernig vinnið í binary, ekki satt. Mjög mikilvægur undirbúningu fyrir bæði framhaldi og líka bara fyrir allt í tölvunarfræði. Einhverju loka spurningar? Og þá bara hérna sjáast þú á peer review, ekki? Peer review. Flott, þá segir við þetta gott í dag.